Muhammad tidak datang membawa pedang, memancung kepala manusia. Tidak. Ketika Nabi sedang terkepung pada perang Uhud, datang sahabat Nabi mengatakan, "Ya Rasulullah, engkau punya doa mustajab. Sekali engkau berdoa, mati mereka semua." Apa kata Nabi? "Lam ub'ats la'anan." Saya diutus Allah bukan nak melaknat orang. Laknat maknanya jauh daripada rahmat. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, saya diutus Allah ini, apa kata Allah? "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Sudah datang seorang rasul dari jenis diri kamu sendiri, dari manusia. Dia bukan jin, dia bukan malaikat. Rasulun min anfusikum. Bagaimana sifat dia? Azizun alaihi ma'anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Dia kepada orang beriman itu rauf, penyayang, ra'fah, syadidur rahmah, rahim, dan dia amat sayang kepada kita. Ketika giginya patah, pelipisnya berdarah, kakinya luka, dia tidak mintakan supaya kita binasa mati semua. Tidak. Apa yang dia minta? Dia pegang doa mustajab, doa makbul. Setiap nabi-nabi itu ada doa makbulnya. Bila dia bacakan di dunia, dia tak dapat lagi di akhirat. Tapi Nabi Muhammad SAW, dia simpan doa itu. Untuk apa? Syafa'atan li ummati yaumal qiyamah. Dia akan menjadi syafaat nanti pada hari kiamat. InsyaAllah kita semua yang berhadir ini mendapatkan syafaat Nabi Muhammad nanti pada hari kiamat, insyaAllah. Yauma la yanfa'u malu wala banun. Hari itu tak ada gunanya anak, hari itu tak ada gunanya harta. Illa man atallah, kecuali orang yang datang menghadap Allah biqalbin salim, dengan hati yang bersih, dengan hati yang penuh dengan kesabaran, dengan hati yang penuh dengan kasih sayang, dengan hati yang penuh dengan keridhaan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau Tuan menangkap balam, balam hinggap di atas talam. Dari bunyi sambutan salam, nampaknya jamaah belum makan malam. Apa kabar semua jamaah? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Yang berhormat Datuk Amizar bin Abu Adam, Pengerusi Jawatan Kuasa Hal Ehwal Felda Koperasi dan Usahawan Negeri Pahang. Yang hormat Datuk Haji Ahmad Khirrizal bin Haji Abdurrahman, Pengarah Jabatan Ugama Islam Pahang. Yang berbahagia, oh ini nama saya sendiri. Yang hormat Datuk Khairun Nisa binti Aris, Pegawai Daerah Maran. Yang berhormat Ketua-Ketua Jabatan. Yang berbahagia Tuan Haji Ni Ibrahim bin Ni Abdullah Al-Fadil Qadi Daerah Jengka. Pimpinan-pimpinan masyarakat, datuk-datuk, datin-datin, tuan guru, para asatizah, tuan-tuan, puan-puan, hadirin hadirat, muslimin muslimat, semua yang berhadir ini dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Kalau ada yang menengok saya macam ni, malam ni macam tak biasa. Biasa kami tengok Ustaz Abdul Somad di YouTube, kenapa malam ni macam takut bergerak? Iya, menengok ke bawah ni gamang, macam takut jatuh. Rasa-rasa saya bagi tazkirah, inilah tempat yang paling tinggi rasanya. Betul kata hadis Nabi SAW, man salla alayya salatan, sesiapa yang berselawat satu kali, sallallahu alaihi biha asyra, Allah balas 10 kebaikan. Mudah-mudahan kita mendapatkan 10 kebaikan. Amin. Wa huttat anhu asyara sayyiat, diampunkan 10 kesalahan.
Balik kita dari majlis ilmu ini, semua dosa-dosa kita diampunkan Allah insya-Allah. Amin. Wa rufi'at lahu 10 darajat. Dinaikkan 10 tingkatan darjah kemuliaan. Ini kita ni tinggi ni kerana salawat-salawat kita. Saya sangka saya lah tinggi. Rupanya di hadapan saya ada yang lebih tinggi lagi di atas. Tapi bukan bermakna yang di bawah ini rendah, bukan. Ini hanya pandangan mata manusia sahaja. Dalam pandangan Allah, yang bawah belum tentu rendah, yang di atas belum tentu tinggi. Kerana kata Allah Ta'ala, inna akramakum indallah, yang paling mulia di antara kamu di sisi Allah, atqakum, yang paling takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tajuk kita pada malam hari ini adalah titik perubahan sebelum titik kematian. Jangan sampai bila dah mati barulah ingin berubah. Ayat itulah yang dibaca subuh Jumat oleh Tuan Imam kita. Apa kata Allah Ta'ala bercerita tentang orang mati yang sudah mati barulah ingin berubah. Rabbana ya Allah, absarna, mata kami sudah menengok azab. Wasami'na, telinga kami sudah mendengar jeritan pekikan azab mereka kena masuk neraka jahanam. Farji'na, balikkan lagi kami ke dunia ya Allah. Kalau kami balik ke dunia, na'mal salihan, kami ingin beramal saleh. Inna muqinun, kami yakin, seyakin-yakinnya. Itulah kenapa dibaca. Lelaki sembahyang subuh Jumat, maka saat itu dia mendengarkan nasihat. Jangan sampai bila dah tenggelam di Laut Merah. Falamma adrakahul gharaqu, ketika air masin Laut Merah dah masuk ke lehernya, barulah dia berkata, amantu bi Rabbi Musa wa Harun. Saya percaya kepada Tuhan yang disembah oleh Nabi Musa dan Harun. Innallaha yaqbalu taubatal abdi. Allah menerima taubat seorang hamba malam yugharghir. Kalau dia sudah garah-garah, nyawa sudah sampai di leher, maka pintu taubat tiada lagi diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang bergelimang dengan dosa, yang banyak maksiat, bersyukur kita menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Datang seorang lelaki dari kalangan Bani Israel Yahudi. Mudah-mudahan Allah menolong saudara kita di Gaza, di Palestina, dari Israel laknatullah ini. Dari Setanyahu. Apa kata lelaki ini? Saya sudah membunuh 99 orang. Apakah Tuhan memaafkan, mengampunkan dosa saya? Kata pendeta Yahudi, Tuhan tidak mengampunkan dosa kamu. Kamu akan masuk neraka. Lalu lelaki ini mencabut pisaunya. Kalau Tuhan tak mengampunkan dosa saya dah bunuh 99 orang, kamulah yang ke-100. Mati dia. Bagaimana dengan Islam? At-taibu minadz-dzambi kama la dzambalah. Orang yang bertaubat dari silap, dari salah, dari lupa, dari khilaf, maka Allah bersihkan semua silap salahnya. Bagaimana caranya? Ada 3 langkah. Yang pertama, an-nadamu fil qalbi, menyesal dalam hati. Yang kedua, al-iqraru bil lisani, dinyatakan dengan lisan. Yang ketiga, al-itmaru alla ya'uda ilaihi abadan, bertekad kuat tidak akan balik kepada dosa-dosa di masa lampau. Yang berjudi. Zaman dulu orang kalau ingin berjudi, dia mesti ada 2 orang, mesti ada 4 orang. Zaman dulu orang kalau berjudi dia mesti pergi ke kawan, ke jiran, ke sahabat. Zaman sekarang di dalam bilik, di dalam rumah bersendirian orang boleh berjudi. Apa namanya? Judi online. Begitulah azab yang luar biasa manusia sekarang. Orang zaman dulu bila dia nak berjudi mesti ada wang, mesti ada benda, mesti ada harta. Orang sekarang dia tak ada harta pun dia boleh. Dia utang, dia ada pinjaman melalui bank, melalui apa saja. Begitulah zaman maksiat fitnah akhir zaman. Tapi rupa-rupanya masih ada hamba Allah yang takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana caranya kembali bertaubat ke jalan Allah? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma min muslimin yudhnibu dzamban." Kalau ada orang yang silap, khilaf,
salah, buat dosa. Summa yatatahhar, mandi. Selepas dia mandi, oh tak boleh mandi, berwuduk. Tak boleh berwuduk, tayamum. Summa yusalli raka'ataini, sembahyang sunat 2 rakaat. Usalli sunnatat taubat raka'ataini lillahi ta'ala. Summa yastaghfirullah. Selepas itu dia beristighfar, minta ampun kepada Allah. Ghafarallahu lah. Maka Allah mengampunkan segala silap salah dosanya. Orang-orang yang silap, yang salah, berdosa, maka dia lakukan 3 kata Nabi. Dibacakannya ayat. Apa kata Allah Ta'ala? Illa man taba, orang yang bertaubat. Wa amana, beriman dengan betul. Wa amila amalan salihah, dia beramal saleh. Ulaika, mereka yang sudah buat salah dosa itu, yubaddilullahu sayyiatihim hasanat. Semua silap salah mereka bukan setakat diampunkan Allah, bukan hanya dihapuskan Allah, diganti Allah dengan hasanat. Semua sayyiat diganti Allah dengan hasanat. Ustaz Abdul Somad tak ada dosa. Ustaz menyampaikan kebaikan. Saya manusia yang penuh dengan silap, salah dan dosa. Dosa orang mungkin berjudi, dosa orang mungkin minum khamar, dosa orang mungkin narkotik, dosa orang mungkin berzina, dosa orang mungkin riba. Tapi ada dosa-dosa yang kita tak anggap dosa. Kita anggap diri kita lebih baik daripada orang lain. La yadkhulul jannah, tak masuk surga. Man kana fi qalbihi, siapa yang dalam hatinya mithqala habbatin min khardalin min kibrin, ada sombong, angkuh sebesar biji sawi, Allah haramkan dia mencium surga. Mungkin orang yang berjudi tahu dia salah, orang yang berzina sedar dia salah, tapi orang yang merasa dirinya alim, Abdul Somad, disanjung-sanjung, disebut oleh datuk-datuk, datin-datin, qadi-qadi, alim ulama, inilah Ustadz Abdul Somad, tuan guru, profesor, doktor, PhD, maka saya pun merasa melambung, terbang di atas awan. Lalu kemudian Allah melarang saya, Abdul Somad, jangan kau sombong. Semua yang mulia itu, yang besar itu adalah Allah Ta'ala. Maka saya angkat kedua tangan saya supaya saya turun balik ke bawah. Allahu Akbar. Saya ulang 2 kali. Allahu Akbar kabira. Yang besar itu engkau ya Allah. Hamba kecil, tak ada apa-apa, bukan siapa-siapa. Saya yang dipuji-puji orang, ditonton orang, ditengok orang. Di mana mereka tengok Ustaz Abdul Somad? Di channel Ustaz Abdul Somad Official. Jangan lupa subscribe, like, share, and comment. Apa kata orang puji? Oh, Ustaz Abdul Somad dah sampai ke Jengke. Malam tadi di Kratong. Ustaz Abdul Somad berkeliling Pahang. Apa kata sahabat, apa kata kawan? Engkau dipuji-puji. Maka Allah katakan, turunkan dirimu, rendahkan wahai Abdul Somad. Walhamdulillahi katsira. Ustaz Abdul Somad guru kami, Ustaz Abdul Somad tuan guru, Ustaz Abdul Somad ustaz kami. Engkau tidak suci Abdul Somad, yang suci itu Allah. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Ketika ada orang yang menangis kerana dosa, air matanya menetes ke janggutnya, ke tanah, dia jauh lebih mulia daripada orang yang menangis di pintu Ka'bah merasa dirinya penghuni surga. Orang yang bangga dengan sembahyangnya, bangga dengan sedekahnya, bangga dengan tahajudnya, merasa dirinya hebat, merasa dirinya besar. Tapi ada orang yang merasa dirinya bukan apa-apa dan bukan siapa-siapa. Apa kata dia? Ilahi ya Tuhanku, lastu lil firdausi ahla. Aku tak layak masuk ke dalam surgamu ya Allah, kerana dosaku begitu banyak. Kalau begitu engkau masuk neraka. Wala aqwa ala naril jahimi. Aku pun tidak pula kuat untuk menghadapi nerakamu ya Allah. Zunubi mithlu a'dadir rimali. Banyak pasir di pantai, banyak lagi dosa saya. Banyak buih di laut, lebih banyak lagi silap saya ya Allah. Fa innaka ghafirudz dzambil azimi. Tapi saya yakin ampunan engkau lebih luas daripada samudra ya Allah. Maka ma'al hijrah,
adalah kita menemukan titik balik kita. Kerja, kebun kelapa sawit, pergi ke rumah, pergi ke office, pergi hospital, pergi minum teh tarik, pergi ke sana, pergi kemari, sampai akhirnya kita terus berputar, sampai akhirnya kita lupa. Rupanya bila kita muda, pasangan muda adalah tua. Bila kita sihat, pasangan sihat adalah sakit. Bila kita belia, pasangannya adalah renta. Bila kita hidup, pasangannya adalah mati. Sampai masanya kita akan menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa kata orang Melayu? Mumbang jatuh, kelapa pun jatuh. Kelapa yang muda, yang busuk, dia tidak menunggu tua. Muda pun jatuh. Kalau kita tegak di bawah pokok kelapa, apa yang kita tengok? Jangan pandang atas, pandang ke bawah. Jangankan kelapa tua, jangankan kelapa muda, mayangnya pun jatuh juga ke bawah. Kenapa kita masih dihidupkan Allah? Malam ini sudah tarikh 4 Muharram 1447. Cuba kita menung sejenak, kita pejamkan mata. Berapa banyak kawan kita, jiran kita, sahabat kita yang malam ni dia tak lagi ada bersama kita. Kenapa kita masih hidup? Mereka lebih sihat, mereka lebih muda, mereka lebih kaya. Kenapa mereka dah pergi menghadap Allah dulu? Alladzi khalaqal mauta, Allah yang menciptakan mati, wal hayata, Allah yang menciptakan hidup. Untuk apa Allah buat ada hidup, ada mati, ada muda, ada tua, ada sehat, ada sakit, ada mati? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ingin menguji siapa yang paling baik amalnya, siapa yang paling ikhlas, siapa yang paling takut, siapa yang sedar bahawa dia akan menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita jadikan 1 Muharram 1447 itulah titik balik kita sebelum malaikat maut datang mencabut nyawa. Ada seorang lelaki pagi, petang, siang, malam mabuk minum khamar. Dalam keadaan setengah-setengah mabuk, dia pun balik ke rumah. Hujan turun, tiba-tiba dia tengok ada air mengalir. Bila dia tengok ada air mengalir, rupanya ada pula dia tengok kertas yang hanyut. Di tepi jalan ada longkang kecil, dia tengok ada kertas yang hanyut. Rupa-rupanya kertas itu ada bertuliskan, walaupun dia setengah-setengah mabuk, dia masih boleh baca. Ada tulisan Bismillahirrahmanirrahim. Dia ambil tulisan yang basah itu, dia balik ke rumah, dia gantungkan di dinding kamar dia. Selepas dia gantungkan dinding kamar, lalu kemudian dia pun tertidur. Dalam tidurnya dia mendengar suara, wahai Bishri, engkau sudah memuliakan namaku, maka aku akan memuliakan engkau. Nama lelaki itu Bishri. Bishri artinya kabar gembira. Sebenarnya ayah dia nak jadikan dia orang mulia, dia menjadi bahagia. Tapi rupa-rupanya dia sudah memilih jalan yang tak elok, jalan khamar, jalan mabuk. Ada titik balik dia. Bila dia menemukan titik balik, bukan sedang sembahyang. Bila dia menemukan titik balik, bukan di Baitullah. Dia menemukan titik balik masa sedang mabuk hujan. Dan dia tengok ada tulisan hanyut Bismillahirrahmanirrahim. Masa itu dia ambil, dia lekatkan di dinding kamar, di dinding bilik dia. Lalu kemudian malam itu dia mendengar suara, ya Bishri, wahai Bishri, sebagaimana engkau muliakan namaku, namaku yang dah jatuh ke tanah, jatuh ke air, jatuh ke longkang, mestinya dia akan bercampur dengan najis. Engkau muliakan namaku, maka aku muliakan nama engkau, wahai Bishri. Sejak itu dia pun memuliakan Allah. Itulah titik balik dia dalam hidup sebelum datang titik kematian. Dia bertaubat dengan sebenar-benar taubat. Kemana-mana dia tidak lagi mahu memakai selipar. Dia tak guna kasut. Dia malu memijakkan kakinya di atas tanah Allah, di atas bumi Allah, kalau menggunakan alas kaki. Orang yang tiada guna alas kaki, dia tak pakai selipar, tak pakai kasut, orang itu dalam bahasa Arabnya disebut dengan Al-Hafi. Maka dia terkenal dengan wali Allah bernama Bishri Al-Hafi. Boleh kita tengok bagaimana biografi dia, sejarah hidup dia. Bishri Al-Hafi, orang yang malu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi jangan sebab kisah ini lalu balik dari stadium ini semua balik tinggal kasut dengan selipar. Jangan. Kita tetap guna itu
kita manusia biasa, kita bukan wali Allah, kita adalah hamba Allah yang lemah. Tapi kisah ini diceritakan oleh para ulama supaya menjadi iktibar buat kita bahwa ada masanya kita jahat, ada masanya kita mabuk, tapi rupanya Allah memberikan satu titik balik bagi yang bermaksiat, yang buat dosa, yang buat silap, yang buat salah. Dia bingung, macam mana saya menemukan titik balik saya? Alhamdulillah Ustaz Abdul Somad, masa Ustaz datang ke Jengka, pada saat itu ada tazkirah di stadium. Disitulah kami menemukan titik balik. Titik balik apa? Sebelum malaikat maut datang, sebelum kematian datang, sebelum akhirnya kami tidak lagi membawa bekal apa-apa. Masa itu stadium bukan sebagai bola sepak. Masa itu stadium bukan sebagai tempat bermain-main. Masa itu stadium betul-betul mengingatkan pada Allah. Walaupun skor kita sekarang sudah 3-0. 3-0 itu maksudnya saya dah bagi tazkirah 30 minit. Nah betul, tadi mula jam 9.30, sekarang pukul 10. Nanti Ustaz Abdul Somad, bila dah 30 menit, tolong sampaikan pengumuman, dilancarkan kutipan sumbangan bagi pengimaran dan aktiviti Masjid Riyadus Solihin, Bandar Jengka. Petugas-petugas memakai baju hijau bersama beg hijau. Duit yang masuk pun colornya hijau. Itu tak ada tulis sini, itu tambah dari saya. Maka yang beg hijau silalah berjalan. Itu dia tak ada box, sebab kalau box mulutnya kecil. Ini beg hijau ni besar. Maknanya puan-puan, datin-datin, kakak-kakak yang tak ada membawa duit ringgit boleh masukkan gelang rantai cincin emas semua. Itulah yang nanti akan dibawa menolong agama Allah Subhanahu wa taala. Rumah besar tinggal, kereta besar tinggal, duit banyak tinggal, yang menolong di hadapan Allah Subhanahu wa taala itulah dia untuk Masjid Riyadus Salihin. Idza marartum bi riyadil jannah farta'u, kalau kamu lalu di suatu jalan. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Kenapa tertiba Ustaz Abdul Somad ni berselawat pula? Sebab bila saya tengok beg hijau itu, jantung saya pun getarnya mulai cepat. Jadi banyak orang, bila disuruh sembahyang, okey. Disuruh ke Makkah, umrah dan haji, okey. Tahajud tengah malam, puasa sunat, no problem. Tapi bila lalu beg warna hijau, rasa-rasa nak mati. Itulah maka saya banyak berselawat tadi. Ini Ustaz Abdul Somad ni menyindir atau macam mana? Tidak, saya menceritakan perasaan saya sebenarnya ni sekarang. Alhamdulillah saya tengok kanan kiri, beg hijau tak ada di atas. Oh, rupanya beg hijau pun tak lama lagi naik juga ke atas ini. Begitulah Allah Subhanahu wa taala sebenarnya menyelamatkan kita. Beg hijau ni bukan nak rosakkan perasaan kita, bukan nak susahkan hati kita, nak menyelamatkan kita supaya nanti kalau kita mati ada yang mengalir sebagai amal jariah. Saya akan teruskan tazkirah, tapi beg hijau terus juga berjalan. Jadi kalau ada orang yang fokus menengok Ustaz Abdul Somad dari bawah, memang betul-betul mendengar. Sebenarnya ada dua kemungkinan, betul mendengar atau supaya beg hijau ni lalu ke belakang. Tapi insya-Allah setelah dia masukkan berapa ringgitnya, maka apa kata malaikat yang dikirim Allah Subhanahu wa taala? Ada dalam Sahih Al-Bukhari. Allahumma a'ti munfiqan khalafa.
yang sudah bersedekah untuk Masjid Riyadhus Shalihin, bagilah dia ganti ya Allah. Dan yang berdoa ini bukan Ustaz Abdul Samad, yang berdoa adalah malaikat yang pasti dikabulkan Allah doa, sebab mereka tiada dosa, tak ada silap, tak ada salah. Tapi bagi orang yang bakhil, yang tak nak menolong masjid, Allah adil, Allah kirim juga satu lagi malaikat. Apa kata malaikat? Allahumma a'ti mumsikan talafa. Ya Allah, yang tak bersedekah, berilah dia kebinasaan. Memang tidak terus binasa, tidak. Mungkin dari kecil-kecil dulu. Awal-awalnya selipar hilang, lama-lama kasut hilang, lama-lama helmet hilang, lama-lama laki hilang. Oh, na'udzubillah, na'udzubillah, tak boleh. Mestilah doa yang baik-baik, Ustaz Abdul Samad. Janganlah cakap yang tak elok. Kita malam ni malam bulan Muharram, bulan Bekah, bersama dengan orang yang baik-baik, pada tempat yang baik, di majlis yang baik. Majlis kita ni majlis yang dihadiri malaikat, bukan kata saya, kata Nabi Muhammad SAW. Majtama'a qaumun, kalau ada umat Nabi Muhammad SAW berkumpul, yatsluna kitab Allah, membaca ayat-ayat Quran. Dan dari tadi saya baca ayat, baca hadis, menyebutkan riwayat tentang ulama, tentang orang-orang soleh. Wa yatadarasunahu fima bainahum, mereka mengkaji isinya. Tak ada cerita lara sia-sia, tak ada cerita yang tak betul. Kita menceritakan tentang ayat Allah, tentang hadis Rasulullah, tentang perjalanan ulama. Yang kita lakukan tiga. Yang pertama berkumpul, yang kedua baca ayat-ayat hadis-hadis, yang ketiga adalah mengkaji. Allah balas dengan 4. Nazalat alaihimus sakinah, Allah turunkan ketenangan hati dan jiwa. Ghasyiyat bihimur rahmah, mereka diliputi rahmat kasih sayang Allah. Hafat bihimul malaikah, mereka dikelilingi oleh para malaikat. Wa dzakarahumullahu fi man indah, mereka dibangga-banggakan Allah Ta'ala kepada para malaikat. Mudah-mudahan kita semua yang hadir di stadium ini dibanggakan Allah Ta'ala kepada malaikat semuanya, insyaAllah. Amin. Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfikud dima. Kenapa engkau ciptakan mereka ya Allah? Mereka akan berperang, mereka akan membunuh. Apa kata Allah Ta'ala? Inni a'lamu ma la ta'lamun. Memang mereka sekarang sedang berperang di Palestin, mereka sekarang berperang di Rusia, tapi dijangka mereka sedang duduk berzikir, mendengarkan ayat-ayat Allah. Sedangkan dibanggakan kepada raja-raja, kita senang hati. Apalagi dibanggakan Allah Ta'ala, yang membanggakan kita Allah Ta'ala kepada para malaikatnya. Oh, rupa-rupanya beg hijau pun dah sampai juga ke atas. Ustaz Abdul Samad itu sengaja dia tazkirah kuat-kuat supaya tak nampak beg hijau. Rupanya ada beg hijau. InsyaAllah, tabarakallah. Terima kasih, jazakumullah. Udah ambil gambar? InsyaAllah, tabarakallah. Barakallahu fikum. Barakallahu lakum fima a'taitum wa barakallahu lakum fima abaqaitum wa ja'alaha lakum tahuran. Semua yang bersedekah, sikit maupun banyak, mudah-mudahan diberikan Allah kelimpahan rezeki, keluarganya sakinah mawaddah warahmah, anak-anaknya soleh solihah, penghafal Quran, mujahid fi sabilillah. Yang ada hutang piutang ditolong Allah Ta'ala supaya cepat selesai. Oh, banyak juga yang hutang ni. Yang belum menikah dijumpakan dengan jodoh yang soleh solihah baik-baik. Oh, banyak yang belum nikah. Yang tambah mana boleh. Yang cakap amin yang belum nikah aja. Yang dah nikah jangan lagi. Sebab isteri tengok ke kanan semua. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ada seorang laki-laki namanya Malik bin Dinar. Malik raja, dinar duit. Duit zaman Nabi tak ada duit kertas. Duit cuma dua. Duit yang dari emas namanya dinar. Duit yang dari perak namanya dirham. Ada juga orang sekarang yang dia bagi anak dia. Anak lelaki saya Ustaz, yang pertama nama dia dinar. Yang nombor dua, yang dua dirham. Yang tiga ringgit. Nama dia Malik bin Dinar. Malik raja, Dinar duit. Raja anak duit. Apa kerja dia? Pagi mabuk, siang mabuk, malam mabuk khamar.
Lepas makan pagi minum khamar, makan siang minum khamar, makan malam minum khamar. Sampai suatu hari dia ada istri, istrinya melahirkan anak. Rupa-rupanya anak dia meninggal. Biasanya orang kalau meninggal anaknya dia bertaubat. Ini biasa dia mabuk, tapi masih ada sedar sikit. Kadang mabuk-mabuk, lepas tu sedar, lepas tu mabuk lagi. So lepas anak dia meninggal, dia mabuk tak ada sedar sama sekali. Mabuk terus, mabuk, tak sembahyang, tak baca Quran, tak puasa, tak ingat Allah. Mabuk terus. Sampai suatu hari, suatu malam dia bermimpi. Saat dia tidur, dia bermimpi, dia tengok dia sedang berada di dalam neraka jahanam. Na'udzubillah. Allahumma ajirna minan nar, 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 Allahumma ajirna minan nar. Subuh 7 kali, maghrib 7 kali, awal hari 7 kali, awal malam 7 kali. Mudah-mudahan kita semua selamat daripada neraka jahanam. Amin. Malam itu Malik bin Dinar melihat dalam mimpinya dia masuk neraka. Tapi belum lagi masuk, baru tangannya saja. Lalu kemudian datang anak dia yang meninggal itu menarik, menyelamatkan dia. Lalu kemudian dia pun terjaga dari tidurnya. Dia tengok tangan dia yang masuk neraka itu melepuh. Kalau mimpi masuk neraka saja melepuh, apalagi masuk neraka betul. Rupanya itulah titik balik dia. Titik balik mati belum tentu. Titik balik istri mati belum tentu. Titik balik anak mati belum tentu. Tapi ada cara Allah lain. Tapi kenapa tidak terjadi pada diri saya, Ustaz? Kenapa tidak terjadi pada kawan saya? Tidak semua Allah bagi pengalaman hidup dia. Maka Allah bagi kepada para ulama. Lalu kemudian dituliskan dalam kitab-kitab tarajim ulama, tabaqat. Setelah itu disampaikan oleh Ustaz guru-guru kita. Kita ambil iktibar. Fa'tabiru ya ulil absar. Ambillah pelajaran. Wahai orang-orang yang punya pandangan basirah, basar, pandangan mata, basirah, pandangan batin. Akhirnya dia betul-betul bertaubat dan dia menjadi salah satu daripada wali-wali Allah. Itulah dia Malik bin Dinar. Allah Subhanahu wa taala memuliakan mereka bukan kerana mereka ahli ibadah, tapi karena mereka ahli taubah. Nanti kalau saya ceritakan tentang Abdullah bin Abbas, memang tak pernah buat dosa. Kalau saya ceritakan bagaimana Abdullah bin Umar, memang dia orang baik. Itu hebatnya fotografer di Jengke ni. Dia sebelum ambil gambar, dia bagi tahu dulu. Kalau di tempat lain, dia ambil dari jauh. Bila mulut ustaz sedang menganga, itu dia ambil. Saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kenapa Allah taala tidak mematikan orang yang minum khamar? Seandainya orang yang minum khamar mati, yang berjudi mati, yang berzina mati, kan selesai masalah dunia ni. Tak perlu ada tazkirah, tak perlu ada ma'al hijrah. Bismillahirrahmanirrahim. Banyak nama Allah. Ada nama Allah Al-Jabbar, yang maha berkuasa dan memaksa. Ada nama Allah Al-Muntaqim, yang membalas segala dosa. Belum pernah ada orang baca Quran Bismillahil Muntaqim, Bismillahil Jabbaril Azizil Mutakabbir 113 kali, kecuali pada surah yang memang kita tidak Al-Bara'ah. Di situ memang tak baca Bismillah, sebab itu ancaman. Bara'atum minallah, Allah berlepas diri daripada pelaku maksiat dan dosa. Fasihu fil ardi arba'ata ashur, sila kamu berjalan di atas muka bumi 4 bulan lamanya untuk menanggung sebelum datang azab Allah Subhanahu wa taala. Memang tak ada bismillah, tak ada basmalah, sebab Bismillahirrahmanirrahim adalah maha kasih dan sayang. Apa beza Rahman dengan Rahim? Rahman semua dapat. Yang minum khamar dapat Rahman, yang berjudi dapat Rahman, yang berzina dapat Rahman, yang makan riba pun dapat Rahman. Jadi kalau ada orang heran, hairan saya Ustaz, kenapa jiran kawan saya, sahabat saya, dia mabuk, dia minum khamar, tapi badan dia sihat, rumah dia besar, rezeki dia banyak.
Rahman. Rahman ni semua dapat. Tapi kalau Rahim, yang dapat hanya orang beriman saja. Itulah kenapa bila ada kata Ghafur, dia bersanding dengan Rahim. Tak ada Ghafurur Rahman. Tak ada. Ghafurur Rahim. Ghafur, Maha Pengampun. Rahim, kasih sayang Allah hanya pada orang yang beriman, yang percaya, yang takut saja. Saya tidak bercerita tentang Abdullah ibnu Umar kerana Abdullah bin Umar tidak ada pernah buat dosa sama sekali. Ayah dia sahabat Nabi, dia tidak pernah syirik. Abdullah bin Umar, apa kata Nabi SAW kepada kakak dia namanya Hafsah, istri Nabi, anak Umar bin Khattab? Ni'mar rajulu Abdullah, sebaik-baik lelaki adalah Abdullah. Itulah dia Abdullah bin Umar. Kenapa Ustaz tak ceritakan Abdullah bin Umar? Nanti kalau ada orang yang berjudi, yang minum khamar, yang banyak silap, yang banyak salah, yang banyak dosa, Ustaz Abdul Somad dia ceritakan orang baik-baik saja. Saya riwayatkan tentang Bishri Al-Hafi. Saya sebutkan tentang lelaki bernama Malik bin Dinar. Supaya apa? Supaya kita yang merasa selama ini sudah silap, rupa-rupanya ada juga orang yang diangkat menjadi wali Allah. Walaupun dia banyak silap, walaupun dia banyak salah. Kenapa Allah angkat dia? Kerana taubat. Nasuha. Nasuha diambil dari 3 huruf. Nasuha. Nasaha. Nasuha artinya menapis madu lebah. Bila ada seorang pergi ke hutan, dia naik ke kayu tualang, dia tengok ada sarang lebah di atas, dia ambil parang panjang, dia tebas sarang lebah. Sarang lebah jatuh ke kain yang tipis. Lalu kemudian kain nipis ini menyaring. Ada lilin lebah, ada anak lebah, ada induk lebah, ada dahan tangkai pokok kayu, ada daun-daun, ada sampah. Lalu kemudian keluarlah madu lebah yang original, masuk ke dalam botol, masuk ke dalam mangkuk, masuk ke dalam bejana. Itulah namanya nasuha. Apa itu nasuha? Menapis diri kita yang penuh dengan sampah. Ada lilin dosa, ada anak lebah, ada silap salah, ada dahan tangkai, ada daun busuk, ada buah berulat. Tapi kalau kita tapis dengan baik, khudh ma safa da'ma kadar, ambil yang jernih, buang yang keruh. Yang keruh campakkan jauh, yang jernih ambil balik. Inilah titik kesedaran kita sebelum akhirnya nanti malaikat maut datang mencabut nyawa. Dan insya Allah kita semua yang berhadir pada tazkirah ma'al hijrah malam ini, kita semua insya Allah mati dalam keadaan husnul khatimah. Dan kalimah yang keluar dari lisan kita nanti adalah La ilaha illallah. Waktu anak kita lahir, apa yang kita bisikkan ke telinga dia sebelah kanan? Asyhadu an la ilaha illallah. Kita tak minta banyak dari anak kita. Kita tak minta mereka benakan rumah yang besar, yang megah, yang tinggi, yang cantik. Tidak. Kita cuma ingin dari anak-anak kita, wahai pemuda belia, wahai anak-anak, kami sebagai seorang ayah ini, sebagai seorang datuk, yang kami inginkan dari kalian hanya satu. Bila sampai masa kami tiba, kalianlah yang membisikkan ke telinga kami kalimat talqin. La ilaha illallah. Ustaz Abdul Somad, suami saya belum lagi sembayang. Sudah ajak dia sembayang, dia tak nak sembayang. Sudah bagi tahu ayah, wali, datuk supaya ingatkan dia. Dia memang tak masuk lagi nasihat. Cuba ini. Nanti malam, bila dah pukul 4 nak azan subuh, cuba bisik, cuba dulu. Masalah jadi tak jadi, esok kita tengok. Cuba dulu, bisikkan ke telinga dia malam ni, pelan-pelan, tak usah kuat-kuat. La ilaha illallah. Alhamdulillah beberapa yang mencuba ni, 2 gendangnya. Kalau tak sembahyang, mati. Oh, janganlah macam tu Ustaz Abdul Somad. Kita ni bukan ingin nak matikan orang. Kita ni kasih sayang. Nabi Muhammad tidak datang membawa pedang, memancung kepala manusia. Tidak.
Ketika Nabi sedang terkepung pada perang Uhud, datang sahabat Nabi mengatakan, "Ya Rasulullah, engkau punya doa mustajab. Sekali engkau berdoa, mati mereka semua." Apa kata Nabi? "Lam ub'ats la'anan." Saya diutus Allah bukan nak melaknat orang. Laknat maknanya jauh daripada rahmat. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, saya diutus Allah ini, apa kata Allah? "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Sudah datang seorang rasul dari jenis diri kamu sendiri, dari manusia. Dia bukan jin, dia bukan malaikat. Rasulun min anfusikum. Bagaimana sifat dia? Azizun alaihi ma'anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Dia kepada orang beriman itu rauf, penyayang, ra'fah, syadidur rahmah, rahim, dan dia amat sayang kepada kita. Ketika giginya patah, pelipisnya berdarah, kakinya luka, dia tidak mintakan supaya kita binasa mati semua. Tidak. Apa yang dia minta? Dia pegang doa mustajab, doa makbul. Setiap nabi-nabi itu ada doa makbulnya. Bila dia bacakan di dunia, dia tak dapat lagi di akhirat. Tapi Nabi Muhammad SAW, dia simpan doa itu. Untuk apa? Syafa'atan li ummati yaumal qiyamah. Dia akan menjadi syafaat nanti pada hari kiamat. InsyaAllah kita semua yang berhadir ini mendapatkan syafaat Nabi Muhammad nanti pada hari kiamat, insyaAllah. Yauma la yanfa'u malu wala banun. Hari itu tak ada gunanya anak, hari itu tak ada gunanya harta. Illa man atallah, kecuali orang yang datang menghadap Allah biqalbin salim, dengan hati yang bersih, dengan hati yang penuh dengan kesabaran, dengan hati yang penuh dengan kasih sayang, dengan hati yang penuh dengan keridhaan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada satu kampung ini pekerjaan masyarakatnya merompak saja. Kalau ada musafir lalu, mereka tangkap, mereka ambil hartanya, mereka ambil niaganya, mereka bunuh, mereka ambil untanya. Nama kampung ini Bani Ghifar. Sesiapa saja yang lalu, tempatnya antara Makkah dengan Madinah. Ada satu kampung, nama kampung ini Bani Ghifar. Lalu salah seorang dari Bani Ghifar ini, lain padang, lain belalang, lain lubuk, lain ikannya. Kata pepatah Melayu begitu. Lain padang, lain belalangnya, lain lubuk, lain ikannya. Tapi di Jazirah Arab beza. Lain padang, lain belalang, lain lubuk, lain ikan, lain kampung, lain Tuhannya. Rupanya Bani Ghifar ni nama Tuhan dia lain. Nama Tuhannya Naham. Ada nama Tuhan tu Lata, ada nama Tuhan Uzza, ada nama Tuhan Manat, ada nama Tuhan Hubal. Tapi nama Tuhan Bani Ghifar ni beza. Nama Tuhannya Naham. Datanglah seorang lelaki membawa susu kambing. Lalu susu kambing dia letak dalam cawan. Selepas itu dia letakkan di hadapan berhala Naham. Wahai Tuhan Naham, ini saya bagi engkau susu kambing. Tolonglah supaya hari ini saya selamat. Jangan sampai saya susah. Selepas itu dia pejamkan mata, dia pun terus berdoa. Dia terus berdoa. Manakala dia buka mata, dia tengok rupanya susu itu sudah habis diminum anjing. Sudah habis. Tak lama, maaf, tak lama selepas itu anjing pun mengangkat kakinya sebelah, dia kencingi pula patung Naham tadi. Lama dia berfikir, saya bagi dia susu kambing, susunya kena minum anjing. Saya minta supaya saya jauh dari bala, dia pun kena kencing anjing. Sedangkan diri dia pun dia tak boleh tolak bala. Takkan dia boleh menolak bala saya? Maka sejak itulah dia menemukan titik balik. Titik balik dia bukan masa mendengar tazkirah. Tak. Di mana dia menemukan titik balik? Titik balik dari seekor anjing di depan berhala. Mohon maaf kalau cakap saya ni kasar, tak berkenan di hati tuan puan datuk datin sekalian. Tapi ini memang sirah. Ini memang sejarah sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Datanglah lelaki ini menjumpai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nama laki-laki ini Abu Dzar Al-Ghifari. Kampung dia dari Bani Ghifar. Dia datang menjumpai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa kata dia? Saya nak bersyahadat wahai Rasulullah.
Sebab saya berfikir, mana mungkin berhala boleh menyelamatkan saya, sedangkan menyelamatkan susu kambing satu cawan pun dia tak boleh. Mana mungkin dia menolak bala dari saya, sedangkan menolak bala kencing anjing pun dia tak boleh. Maka saya bersyahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Menemukan titik balik sebelum titik kematian datang. Ustaz, kenapa tak cerita sahabat Nabi dulu, baru bercerita tentang wali Allah? Bukankah sahabat lebih mulia daripada wali Allah? Ya. Nanti kalau saya cerita sahabat dulu, apa kata orang? Iyalah, dia sahabat Nabi, dia salaf, dia hidup dengan Nabi. Maka saya ceritakan tentang Bishri Al-Hafi lebih awal. Saya ceritakan tentang Malik bin Dinar. Selepas itu baru sahabat Nabi. Kenapa? Bukan saya merendahkan sahabat Nabi, na'udzubillah. Tapi saya ingin kita ambil pelajaran dari orang yang biasa, dari pelaku dosa, dari pelaku maksiat, supaya kita berkaca pada diri kita sendiri. Ada pula seorang lelaki, dia menyembah api. Ada api keabadian. Biasanya kalau ada di dunia ini yang biasa dibuat, semua umat manusia berkumpul nak buat sukan. Bila negeri-negeri, negara-negara dunia ini buat sukan, nanti mereka akan menyalakan api. Dan api itu diambil dari api abadi yang tak mati. Api abadi yang tak pernah mati itu salah satunya ada di Persia, Iran sekarang. Mereka dulu majusi, penyembah api. Lalu kemudian lelaki ini menyembah api. Lama-lama dia berfikir, takkan api ini yang menciptakan saya? Api tak mungkin menghidupkan saya. Api tak mungkin mematikan saya. Dia berfikir. Fikir dulu, pendapatan sesal kemudian tiada berguna. Itu kata orang Melayu. Tapi dalam Al-Quran, apa kata Allah? Afala ta'aqilun. Kenapa tak berfikir? Afala tatafakkarun. Kenapa tak berfikir? Afala tatazakkarun. Kenapa tidak ingat? Lalu kemudian dia pergi. Dia pergi dari Persia, dia sampai ke Dimashq. Dia tengok orang sembah berhala. Kalau berhala patung ni tak boleh menyelamatkan diri dia, macam mana dia boleh menyelamatkan saya? Sampai akhirnya dia dengar ada Nabi di Jazirah Arab. Dia mencari Tuhan. Menyembah api, tak betul. Menyembah patung, tak betul. Dia datang menjumpai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan dia bersyahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Dia berasal dari Farsi. Dialah Salman Al-Farisi. Salman Al-Farisi menemukan titik balik ketika menengok api, menemukan titik taubat ketika menengok berhala. Jadi kalau ada orang yang tiap hari ke masjid tak menemukan titik baliknya, dia perlu merenung, berfikir sejenak. Apa kata Abu Darda? At-tafakkur sa'ah, berfikir sesaat, khairum min qiyami lailah, lebih baik daripada ibadah sepanjang malam. Kalau ada orang sembayang lepas isyak, sembayang hingga sampai azan subuh. Selepas itu esok pagi dia tidur. Dia sangka dia sudah masuk surga dengan amalnya. Tapi ada orang yang merenung, berfikir sesaat. Saya datang dari mana? Saya sedang di mana? Saya nak ke mana? Dan yang saya bawa ni apa? Disitulah dia akan berfikir. Fikir akan melahirkan amal. Amal akan melahirkan aktiviti. Aktiviti akan membuat orang bersemangat tentang hidup. Bahwa ada manusia silap salah, ya. Doa yang paling tua, doa Nabi Adam alaihissalam. Doa tentang apa? Bukan doa minta surga. Doa Nabi Adam bukan doa minta amal. Doa Nabi Adam minta ampun dosa. Apa kata Allah Ta'ala kepada Nabi Adam? La taqraba hadhihi syajarah. Jangan dekati pokok kayu ini. Fatakuna minaz zalimin. Nanti engkau jadi orang zalim. Fa'azallahuma syaitan. Adam dan Hawa digoda syaitan. Lalu kemudian Nabi Adam tersedar. Dan dia berkata, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. 7 kata dalam doa Nabi Adam alaihissalam. Tidak ada satu pun doa minta pada Allah. Dia tak ada minta pada Allah. Dia tak ada katakan, aku nak minta ini, aku nak minta ini. Tak ada.
Dia hanya katakan, Rabbana, ya Tuhan kami, zalamna, kami sudah zalim, kami sudah aniaya, anfusana, yang kami zalimi diri kami, wa illam taghfir lana, kalau engkau tidak mengampuni kami, wa tarhamna, kalau engkau tidak menyayangi, merahmati kami, lanakunanna, pasti, lamnya lam taukid, nunnya lam nun taukid, lanakunanna, pasti kami, minal khasirin, termasuk orang-orang yang rugi. Maka kita amalkan doa ini. Hampir setiap lepas sembahyang, sebelum Rabbana atina, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kalau kita tengok doa-doa nabi-nabi itu, mereka jarang sekali meminta. Mereka malu meminta kepada Allah. Apa kata Nabi Nuh alaihi salam? Apa kata Nabi Shu'aib alaihissalam? Apa kata Nabi Musa alaihissalam? Apa kata Nabi Ibrahim alaihissalam? Ketika Dhunnun ditelan oleh ikan dalam 3 gelap, gelap malam, gelap perut ikan, gelap lautan, berada dalam perut ikan. Nabi Yunus berada dalam gelap laut, berada dalam gelap malam. Dia hanya minta, tak ada minta sama sekali. Dia hanya mengatakan, La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta. Cuba kita tengok kalimahnya. Satu kata. Tak ada satu pun dia minta. La ilaha illa anta. Tiada Tuhan selain engkau. Subhanaka, engkau maha suci. Inni kuntu minaz zalimin. Saya termasuk orang yang zalim, aniaya. Nabi Adam tak ada minta. Nabi Yunus tak ada minta. Bagaimana dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Beg hijau datang lagi. Maka beg hijau ni mereka belia-belia anak-anak kita semua. Mereka ni bukan meminta. Mereka ini sedang menyelamatkan kita. Banyak orang menyangka, saya menyelamatkan masjid, saya menyelamatkan Riyadhus Shalihin. Tidak. Masjid punya Allah. Allah Maha Kaya. Wa may yanqalib ala aqibai. Siapa yang meninggalkan Riyadhus Shalihin, siapa yang meninggalkan agama Allah, falan yadurrallaha syai'a. Allah tidak rugi walau sedikit pun. Sesungguhnya anak-anak kita yang guna baju hijau, beg hijau, mereka sedang menyelamatkan kita supaya di antara harta kita ini ada yang menjadi amal jariah. Kalau kita bagi kepada Masjid Riyadhus Shalihin, subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, qabliyah, ba'diyah, witir, tahajud, Aidil Fitri, Aidil Adha, tahiyatul masjid, solat sunat hajat, solat jenazah, solat sunat taubat, maka kita mengalir pahalanya untuk kita semua. Begitu juga Ananda, jangan merasa engkau meminta. Engkau tidak meminta. Engkau adalah anak-anak soleh yang berjasa, sudah menyelamatkan orang-orang tua. Maka kita mesti fahamkan agama ini. Kita doakan semua anak-anak kita yang bekerja ini, setiap langkah kakinya, mereka sedang kita buatkan sejarah hidup. Nanti bila mereka dah besar, mereka dah menjadi orang hebat, mereka dah menikah, istri buah hati belayan jiwanya bertanya, abang, ya, apa kenangan abang masa muda dulu? Abang pergi ke stadium. Abang tengok apa? Konser muzik. Tapi belia kita malam ni berbeza. Bila nanti mereka ditanya oleh isteri mereka, apa kenangan abang masa muda belia di Jengka dulu? Masa itu malam. Kami di mana? Di stadium Tun Abdul Razak. Abang tengok bola sepak? Tidak. Abang tengok konser muzik? Tidak. Abang tengok apa? Abang tengok duit ringgit masuk ke beg hijau. Apa program malam tu? Malam tu Ma'al Hijrah. Siapa yang bagi tazkirah? Yang bagi tazkirah almarhum Ustaz Abdul Somad, Allah yarham. Saya mungkin dah mati masa itu, tapi amal jariah tetap mengalir. Jangan kita berfikir sekarang kita muda, sekarang kita belia, sekarang kita sihat, tapi masanya sampai kita hanyalah setumpuk daging busuk yang akan dimakan cacing tanah. Kita bukan apa-apa, kita bukan siapa-siapa. Bila gali tanah, kita dimasukkan ke dalam tanah panjang 2 meter, setinggi tegak. Kita dimasukkan ke dalam lahat, lalu kita ditutup dengan kayu.
Selama ini yang menjadi bantal kita adalah kabu-kabu yang lembut. Tapi masa itu kita bantalkan tanah. Di tengkuk kita tanah, di pinggang kita tanah, di kaki kita tanah. Kenapa dibagi tanah, tengkuk, kaki dan pinggang? Supaya badan kita menghadap kiblat. Hidung kita melekat pada dinding liang lahat. Hari pertama, hari kedua, hari ketiga, biji mata mulai keluar. Kuku-kuku mulai lepas. Daging mulai tanggal. Perut mulai membesar. Tak lama setelah itu meletus. Lalu datanglah cacing-cacing. Ada makhluk Allah yang tak bermata. Dia tak berkulit. Dia tak berkaki. Dia tak bertelinga. Tapi hidung dialah yang paling tajam. Dia boleh mencium dari 1 kilometer. Dia mencium ada bau harum semerbak jenazah dah siap. Sesiapa yang selama ini menyiksa cacing, memancing. Tapi jangan sebab ni tak mancing lagi, silalah mancing tak apa. Dia akan datang, memakan tangan, memakan kaki, lalu kemudian tinggal tulang belulang. Bila dah jadi tulang, tiada siapa yang boleh dikenali. Kalau dah menjadi tulang, antara orang hitam dengan orang putih tulangnya sama. Antara orang handsome dengan yang tak handsome tulangnya sama. Antara orang ada kuasa dengan rakyat jelata tulangnya sama. Antara orang yang alim dengan yang jahil tulangnya sama. Dia bukan apa-apa dan dia bukan siapa-siapa. Kalau awalnya dia lam yakun syai'an madhkura, maka nanti selepas mati dia pun juga lam yakun syai'an madhkura. Lalu selepas itu manusia ni Masya Allah, tabarakallah, subhanallah, lahirnya tak bawa apa-apa, mati pun tak bawa apa-apa. Tapi dia akan ditanya disebabkan apa-apa. Lahir ke jengka tak bawa apa-apa. Ada orang di jengka ni lahir bawa kelapa sawit? Mana ada? Lahir tak bawa apa-apa, mati pun tak bawa apa-apa. Tapi hisapnya lama kerana apa-apa. Tapi jangan sebab tazkirah ni, saya tak nak juga orang jengka esok tak ada pergi office, tak ada pergi hospital, tak ada pergi kerja, tak ada pergi ke kebun. Bila ditanya, abang tak pergi cari nafkah? Kita lahir tak bawa apa-apa. Dan mati pun tak bawa apa-apa. Biarlah abang tidur saja. Nanti bila suami-suami macam ni, puan, makcik, kakak-kakak, jangan marah, diam saja. Nanti pukul 12, pukul 1 dia tanya, mana makan kita sayang? Kita mati tak bawa apa-apa. Tapi perut dah lapar. Kita ni memanglah mati tak bawa apa-apa. Tapi kita membawa amal soleh. Ada amal jariah yang boleh kita jadikan sebagai bekal menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Menemukan titik balik sebelum titik mati tiba. Kalau dah mati tiba, fakabbirhu arba'an liwafatihi. Yang sombong, yang angkuh, yang tak nak ke masjid. Ayyalas salah. Semua menjawab la haula wala quwata illa billah. Tapi yang sombong apa kata dia? Engkau saja pergi dululah. Sampai masanya dia pun akan mati. Kalau dah mati macam mana? Dia tidak di dalam masjid, dia di luar masjid. Selepas imam sembahyang, tok imam panggil. Apa kata tok imam pada makmum? Masukkan jenazah dia. Yang selama ini tak nak di belakang imam. Yang selama ini merasa dia kaya, merasa duit banyak. Yang selama ini merasa dia sehat. Yang selama ini merasa dia sombong. Tak nak mahu di belakang imam. Tok imam suruh dia di hadapan imam. Yang selama ini dia yang tak mau rukuk, yang dia tak nak sujud, dia akan tak rukuk dan tak sujud. Apa namanya? Sembayang jenazah. Allahu Akbar, Al-Fatihah. Allahu Akbar, salawat kepada Nabi. Allahu Akbar, Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahu Akbar, Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu wa li ikhwana alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Setelah itu pun kita hanya menjadi sesuatu yang bukan apa-apa. Setiap zaman ada orangnya, setiap orang ada zamannya. Setiap masa ada tokohnya, setiap tokoh ada masanya. Tapi yang dikenang itu apa? Yang dikenang budi baik dikenang juga.
Pisang emas bawa berlayar, masak sebiji dalam peti, hutang emas dapat dibayar, hutang budi dibawa mati. Saya selama 4 hari ini, dari mulai landing hari pertama di Kota Baru, selepas itu kami pun pusing-pusing ke Kelantan, ke Terengganu, lalu kemudian last sekali malam ini, Masya Allah, tabarakallah, khitamuhu misk, punca daripada tazkirah Ustaz Abdul Samad, jelajah pantai timur, puncanya adalah di Jengke malam ini. Masya Allah, mudah-mudahan semua yang sudah bertungkus lumus, bersusah payah, tetes peluh keringat dan air mata, diberikan Allah balasan kebaikan-kebaikan semuanya insya-Allah. Datuk-datuk, datin-datin yang berhormat, yang berbahagia, para asatiz, maka mudah-mudahan diberikan Allah kebaikan sebagaimana Allah kumpulkan kita di Stadium Tun Abdul Razak ini. Mudah-mudahan nanti dikumpulkan Allah pula kita ma'an nabiin, bersama nabi-nabi, wasiddiqin, bersama orang yang benar, wasyuhada, bersama orang mati syahid, wassalihin, bersama orang yang soleh insya-Allah. Tadi saya mula pukul 9.30, sekarang dah pukul 10.30. Walaupun saya tak menengok jam, dah terasa semut dah menjalar ke kaki. Itulah agaknya yang boleh saya sampaikan ma'al hijrah tahun ini. Akhirnya saya ucapkan tahniah, selamat tahun baru hijrah 1447. Mudah-mudahan tahun ini lebih baik daripada tahun semalam, dan kita diberikan istiqamah iman dan Islam. Selama menyampaikan tazkirah ini, banyak kata-kata saya tak berkenan di hati, menyinggung perasaan, banyak silap, banyak salah. Sudikah tuan puan muslimin muslimat memaafkan silap salah saya? Alhamdulillah. Akhirnya saya tutup dengan pantun penutup, menangkap puyuh di Bukit Selasih. Thank you dan terima kasih. Aqulu qawli hadza astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.